Bueno, señores, por aquí un videíto más para ustedes. En este caso, la persona nos comenta que al llegar todas las mañanas al restaurante y abre el freezer para sacar mercancía, ve mucho hielo acumulado. Esto se debe a que ahí va un sensor calefactor, lo que hace es que emite un pequeño calor en la zona del marco o alrededor de la puerta para evitar que se condense humedad y se forme hielo. Es un detalle pequeño pero útil. Saludos, señores.